penang patumi rickshaw along karkon nangpi. Patumi angton angton lathi charge ko jengok kehek ke ablong an tame DC pen nang Lahai ke alang approve tu ma lahai ke. Lason akoi nangpi. Ade tu anghu do pule ningje ta ke chokche pa. Malit song la anghu do ade do pule jene pina approve do mani jang niki pu pina approve do mani. Non Diganta Teron akehai, Press Club a-president akehai. Alangphan ne chokji thengji pini ne pune pina approve do mani. Abi mo. Mane aphan police ketoiji, mane aphan lason kapechok kapethengji pini ne approve do. Ako neli chini teng APHLC aphan pulo people of all. Atum si bong pen kevar kachuri paphrang. Bong pen kevar paphrang bahok mana atum theklong. Bahok sa video do sa. Dum. Oh, bote la SP atum nangthan teng lo. Lake alangtum bupu churi si cholong pen cholang bong bupu. Alangtum si churi long lo, churi lo. Alangtum si bong pen apang jar abang heli si dopo. Ang ada ke ada pen ang lo sar apna vote tek puribo bisai si Bangla apang jakas kong si, latum abang claim itu. Lason atai si alangtum ke kachesik pusi nang SP nangthan. SP nangthan ne latum ke dak si nangtekji. Dak si nangtekji pusi. Latum dak ke lake bang law and order atum ke raiji lake. Aphrang nang photang lo mati dak ke. Jakas Hotel laso te dak ke, ne hotel ta ke atumi. PGR, VGR so kachesong. Lake anuttin ta ingpu alo kipi ke anuttin ta a-right do. Anuttin ta lake kachesong nangji ba pinpur alo kipidam lake a-right do. Laso dambom dambom ahut je police atum hala kachesong atum aphan lason ketheng kechok pen abangke neli nangtum media hoi pen pini alangtum aphan condemn lo lapen pimrem lo pusi neli nangtum aphan media hoi pen pachini. Lason asai ingdeng keklem nangne, je anuttin ta democracy along ke kachesongji a-right do. Anuttin ta pinpur alo kipiji anuttin ta, lake memorandum kipiji anuttin ta, lake a-right do. Lasi lason asai angdeng keklembom ahut la police atum mate law and order atum je riso ejang atum aphan lason areng abuga kapiso abangke neli ahin pen ke pimrem lo pusi nangtum aphan pachini. Kehang ke Karbi Anglong arat aphan Autonomous State ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Dima Hasao atum arat aphan. Anke kachobong ka ahemprek kehak kapangtang atam ta asong japo asong japi kedo-an asong atum ta Karbi atum angse lo. Eta hemprek amen pen pathelo amat Karbi an angbong si kachechok kachetheng hemri kachipri. Neliphan nang sop loge Mensing Phangcho, Kesop Terang aphan agari me kai ho, Sarseno Rongphar Seno to. Alo sore de sub central president nang Karbi Lo Charli Asong. Ne pulo kairi ti kori Mensing, kairi kairi pulo la Mensing Phangcho ton dak situ. Amaso nang kairi puha, puma Kesop abang me pada dudam coba, puna nang pam song lo. Maso ikat pho pada ta, kring or po. Ekdom laso ajo ikat pho pada. Lasi, ilitum a-history le lang nam sina. Nelitum Karbi Lo Charli Asong TDP along klemrappet lo, Central Committee. Kon Rongpi pen Dhiren Rongpi ason Suriajan along akereng kereng amatsi ingnang chek amat pathilo. Kithi ma lo? Karbi si kithilo. Komatlo kapithi? Karbi atum si kapithilo. Eko si hemprek kehang ma lo. Hemprek kehang amen pen ilitum mong chechebong chechok chepetheng kachepithi hemri kachepithi atum. Lasi neli pulo kaita. Hemprek kehang amen pen ilitum 1986 a-movement ason atum repeat nang. Kechok kechokche anta chepekeng nang, a-platform do ke. Chingvai chingsai si, ilitum ke jarakam ta chunji. Ke kachingvai chingsai ta along abang ke vangpo, dojoi jaipo. A-meeting jutje ko damthu juipo. Hala ta kethang ningjejepo. Aphi abang si ako, lasonsi klem nangji, lasonsi klem nangji. Lake political benefit kelongji aphan si. Methang jongjung political ale kelongji aphan si klem. Lasi neli puji abang ke hemprek pen chenglo, border issue pen chenglo, Lapen PGR, VGR kathangle pen chenglok ke, ilitum politics pathu nangne. Go back chipu nangnelo. Neliphan ta Team Karbi Anglong atum ta nangkekroi do. Alangtum aphan le atum ke kalo do, donai ta bang pharo isi ni nangtum theklongpo, ba bang pharo thom, a bisi bisi ta. Nelitum aphan nangkekroi ta alak amonit atum do. Kalima kalang. Lakh thom ra suri thomkep ra kethom amonit ke vote nangpilo mati, nangkekroi si vote nangpilo kalang. Lasi nelitum along ta monit kedo ke. Lason si go back chipu re chipulote. Lasi laso asai angdeng abang ke keklem kledetji aphansi neli song kedo-an. Ete ladak KSA chu kedamtang me Propho KSA ta hang. Propho mane, la Samson a KSA nangledunde det last ke. Alangphan ke kevangji aphan ta neli gari bhara pine ke neli, hala Mongol aphansi pusi pathailo. Nangkurunde detlo pu 12 baji si nangledo. Mirjeng Kro ta dolo, Jameson ta dolo, lapen ke hala Thomson ta dolo, alangtum ta dolo. Lasi hadak kechingvai sar pensi kechekroi alam. Lasi neli le kopine chepethek bongbongji pu kali le. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an kachiningriji abang ke ilitum mo non phit sitame ilitum Karbi akhei ke jumo akhei lang. Ilitum ning isipet si do nangji. Kechok kechokche ke ilitum chepekeng ponbom nangpo. Ilitum lasi Karbi atum ke anuttin ta sedeng oha, thek athek oha neli kaita pulo. Neli si ramen ke Karbi puke, Karbi are rough but intelligent. Karbi atum ke aphuta rok tang cho oha. Jata rap ta rap oha. Lasi lahai ilitum 1986 amovement ason ilitum mane klem nangnelo. Ilitum angbong chiputot nangnelo. Common issue maka election chepahai aphan nangtum pirthe klem. Ale belek lam. Lake Karbi Anglong arat atum si bang ngoi pong sai pong. Lake. Lasi, la PGR amen pen, mane aphan boycott nangji, PGR amen pen, Hemprek amen pen, border issue amen pen, mane aphan go back pu nangji, pine abang pen, neliphan go back pu ta neli supporter ta dun mati. Kalima kalang. Lasi, lahai aputhak abang ke, neli nangtum media hoi pen chunilo. Lasi lason asai angdeng abang ke keklem kledetji aphansi, Karbi Anglong arat kedo-an, lapen song kedo-an, lapen ke kethek kere kedo-an atum aphan chiningrilo. Jat tame ilitum a-committee seng nangji pu ta laso senglo. Laso asai angdeng si step by step ilitum chingki ponbomlo. Lapen laso kapachunji aphan ke kadokave atum tame hirjume nangpidunpo. Lapen ilitum haiji Supreme Court tame, High Court tame itum chedanbomji. Lapen kington nangne, lapen ilitum a-right itum chelongji, lapen nangke Karbi Anglong arat ta sita ilitum angbong si laso PGR, VGR amen pen politics kepathu nang abang kington nangpo. Neli ta ington tira si dak ke party ta sob do-etlo mati committee ta. Dak ke ASDC ta dolo, Congress ta dolo, sob do-etlo ke dak ke. Dak ke, lasi, laso aphan si nangtum aphan kachiningri si, neli nangtum media hoi pen, pini nangtum aphan nangkehang. Pini dolang lo. Sir, ang mane MLA election aphrang aphrang along mo pen alike ta pulo. Nangli si kejapon lo si pu. Hala ASDC atum aphan nangli si Chief Minister pen pachetong damlo. Laso ahut pen nangli ta pulo state alam tame chingki chethanlo. Lasi laso ateng pen non ASDC atum abang talks aphan nanghang nangji hanglo. Laso aputhak nangli pini Kali, kalang, kalang, Daniel kolam ahok lo. Je Chief Minister je laso asai angdeng abang ke, Hemprek abang ke rijong nangpo, ayo lingkung aja song lo ko. Alangtum angno si nangji-lo. Lasi MLA kali MP election chu daftar. Lasi MP election aphi ke ne nanghangpo officially ilitum chingvai nang. Lasi Chief Minister abang ne methang matha kedam along ke chetongte, eke alangli abang ke, pu Jharkhand alangphan hadak assembly election do, hadak si arpu khian. Lasi alangli Diphu vangji pusi pu, lasi Diphu vang ahut alang te chetong ponpo, Diphu vangji alang vangveji. Lasi Diphu vang ahut abang ke, isi abang ke, lahai PGR, VGR alam lo. Law and order nelitum aphan rap nangji. Pini abang ke lata kathale aphan rap nangji. Jongsi itum High Court hailo pulote, hai tik si chedan ni chedanpo. Lapen apar tame, hala Hemprek aputhak tame, alangli chechaklam. ASDC atum aphan hangpo, pachetongpo, alangtum ta dopo. Okay. Halaso le alang pima step deng. Alangsi puke, te lake officially nanghangpo lapen chingvai nang resolve nang. Sir. Nangtum laso aputhak chesong tha. Kosonsi PGR VGR along longle ke patta kipi longpo. Lake pi un-e. Athe forest alongle, forest alongle kehok tang. Lapen ke ako wildlife sanctuary alongle kehok tang. Lapen institution alongle kehok pon tang, kipi tang, allotment kipi tang. Lapen apar tame PGR VGR alongle ke, longle patta pi un-e. Lasi laso pi un-e, ba pi longle, pu nanglitum ahin pen chesong tha pusi, chingvai rapet si alangtum ta chesonglo.